IFM News. Lokal. Hawaiano, Dennis, kami. Nagapasyar dagiti babalik bayan nga miyembro iti Filipino Chamber of Commerce of Hawaii iti lang kalamang kanati tourist spot iti probinsya ti Ilocos Norte. Nagdiretso ti grupo iti Plaza del Norte babayan ti parang sarabo ni Governor Macho Marcos Manotok Kadakwada. Kalpasan na nagturong adagos dito iti Burgos iti Kapulpuruan Rock Formations hasta iti Burgos Windmill, Baguio Windmill ken iti South Beach iti pagudpod Ilocos Norte. Gagam iti grupo iti trade mission to the Philippines sa babayan ti muna nga panangawis iti na Governor Macho Marcos Manotok nga nagturong iti isla ti Hawaii. In return kuna ti grupo umagat pamasyar iti probinsya at tapon maamuan dagiti dado pero local products ang mabalindamet nga ilako iti isla ti Hawaii ken kastameten panangawis to kadagiti kakadod ti Hawaii mo pumasyar iti probinsya ti Ilocos Norte. Segon iti dadaon ti grupo ni Melody Kalisay inabagana kas masya negosyante kahit nangamit nga amuan dagiti local products iti Ilocos Norte ti suntumit ti ilako na iti isla ti Hawaii ito no makapag-sublida. Maragsakan ti grupo gapo na pintas dagiti views kinda nakita ba ti panagpasyar di kalman iti probinsya ti Ilocos Norte. Paset ti prenuman kini Melody Kalisay ti may isang negosyante ijay isla ti Hawaii. Having a great time. Actually, we're here in Ilocos Norte for the 32nd trade mission to the Philippines. So this is sponsored by Filipino Chamber of Commerce of Hawaii. It is our theme for this year is strengthening the links between Hawaii and the Philippines in terms of economic, culture, and trade. Kumusta rin po natin yung sa mga tourist spot sa Ilocos Norte? Actually, this is my second time in Ilocos Norte, but it's very interesting knowing the culture, the food, and everything that they have in Ilocos Norte. I am very interested in Ilocos Norte because I'm starting a business and I am importing products from the Philippines to Hawaii, and 90% of the people in Hawaii are Ilocano. So we are very interested in knowing what the Ilocos are eating, what they want, and everything, the priority in their lives. Taklog, Ketlima, dagiti negosyante, Idol Bernard, na grupo, iti first leg ta, may iti Ilocos Norte. Takalpasan ti Ilocos Norte, agturong ganito pa ijay Laguna, ken ijay Visayas sa region. Ngayon imunan, iti Ilocos Norte tinagturungan iti grupo para palang kadato trade mission da iti pagilian nga Pilipinas. Nabsog pa dagito iti Buko Diyos ijay sood pagudpod Ilocos Norte. Babayan di pa ng sarabo ni Mayor Rafi Benemerito na dapat iti freelance iti lugar nga inananda bayat kada ito'y panagpasyar da iti kalmang kita makita iti kinaisem ni Mayor Rapi kapot ako na dakal man iti promosyon iti pugudpod ito na agawid iti Hawaii may storyatan to iti pugudpod kes sabsabali iti na bilang best beach in the world babayan ti may sa travel magazine iti lang kalabes ang tawan ti pasarita ni Mayor Rapi Benemerito. We are very happy that they visited. Actually, we have also one of the members of the cabinet here, the Department of Labor in Hawaii. We have here Sir Jeb Butay. We are very glad that they were able to come and visit Ilocos Norte, and hopefully to encourage some of the business owners in Hawaii to invest here into the food. Sangan ti Mayor Idol Bernard gabot ti tourist rest area get arig na dahil taga Hawaii iti nang sipro nga pimasyar iti probinsya de Ilocos Norte. Malagik may tagal na basket mismo nga ni Presidente BBM iti nang open dato project iti DOT nga tourist rest area iti pagudpod Ilocos Norte. Ang pasan di panagturong iti pagudpod nagdiretso iti grupo iti Power Church and then nagsublita iti hotel nga inda nagdagusan iti rabi iti welcome dinner ni Governor Manotok Kadakwada ngayon
tulo madamdama iti Fort Ilocanja adan to pa iti symposium nga maangay kadagitay miyembro ti Sangguniang Panlalawigan and of course kini Governor Macho Marcos Manalo. Nagibunong dat dolyar, Idol Dance. Nasa umon. Kahit nairana ka, apo talaga mo. Sabsabali. Omatik. Amumeten, hanga si Pipa. Amo mo, di tangaluglugaran kahit napinta si Anaya, si Daluyon Kasday. Oh. Wala. Sabi lang ingat linak, iti ba-iba, iti puti nga. Walang good. Green and blue. Amon Idol Dennis at tapada kami mga nagturong Hawaiian at no kasano ka generous digiti taga Hawaii. Digiti talaga nga adda trabaho na. Di kami Idol Dennis sabali DJ rugrugimpay lang ken DJ nakaramot kan nagagtrabaho ka sa jay agduma DJ so nga basta nga dumawat. Pagsayatan na Idol Bernard, dagiti negosyante kita medyo aday-dadan kita doon na makapaspasyar, doon naman makapagnabag na di ka na maragsakan daan na makita kita'y scenic views iti probinsya ti Ilocos Norte. Sikaman di pag-alaan mi ti inspirasyon. Nang naroon na ka digiti nagalisto nga agdawat. Nagubrakat Hawaii so nga di ba? Trigat na ti agtrabaho nga adakat Hawaii nga di ka pa'y nakaplastar kaysa DJ nakaplastarin nga mga agay papadawat lahat ti dolyar. Idol Dance. Narigat Idol Bernard kasi amom iti panagtrabaho ang kinabagyanan no panagtrabaho pagsaritaam ay ket mailalang ka DJ natigedam diba? Iti may isang lugar ta balbalo na iti sangit luwa tayo hindi na bubrak yaway pa ket among pinagitibag ko ket Metro Martillo kinaduma pa baklang ka karo data no digiti construction worker ket baklang dita Hawaii si kamot diba nanginat bayad na no Indo nakpawit ka ay ket na ka sa tumayab lata wicket awang kwartamin ko na tanto man walang kes kababa ito awan tumanin so tamo dapat pilotin haan narigat example iti dolyar iti Hawaii ti partan ko pa iti Sunday ket ingkam agyard agdaros ti arubayan tikin arubayan Hawaii so nga napatay iti indenggolik et akit talaga nga kuangin no kahit moment ti makornong akit aramid no mabalingit awan day off kasi limited DJ time mo ijay nga kadam so nga provinsyarem aming oras mo no dagpo braget go tapos nagdagdagamot lang ti masapulam iso nga narigat Idol Bernard kasi narigat na agsangit ka agluluwa ka nagdagtrabaho at mulaing nga da iti maitad mo meta pagsiyatan iti bukod mo pamilya kasama tayo taga Hawaii tawan libre jay o agkabsat kayo no agkalkalodong kayo magibagbalad ka iti bills mo iti pagpengan iti water bills kanda dumapay iso nga narigat iti agyari di Hawaii no trabaho pagsiyatan no apay adot na imot ako na dan nga na imot to diket amuda ilalain met piman di kwarta nga tingting lenda green money Idol Bernard. Okay. Adamit digitay ko adamit digitay very generous digitay ko naman digitay nakaramutan amo damit tumulong amo damit shares digitay blessings da so nga digitay taga Hawaii tatang ada parang iti Ilocos Norte last day da ada iti maanging symposium kay kumamakam ng baka kwan baka awon na batin Marcel tayo inyo por na pwede ID na abe pakita na pwede ID na inyo por na pwede ID na oy nga kay NDI inyo na pay kiti pagipang pangasanang iti Ma'am Amy Anderson aking bagi ni iti kalabang istasyon kalabang nga istasyon mo di dyan ijay Hawaii amo nga ni Ma'am Amy iti sa tingin bagi na ta ko KRP ko na nga pagreprepot at Rene Pagirigan booking mo Idol ba game na nagsak amo matang kita very friendly dito adda di Hawaii so nga tikunadan solitin dat kadada iti tangal daw last data the symposium iti Fort Ilocanja itatangal
tangal daw. And dito rabi, sa tumiti Batang, itilawag city, mapadiner ni Merkion kadakwada. Dito ket paset iti trade mission imuna iti nagturong iti PGIN, iti Hawaii, babayang kay Governor Macho Marcos Monoto. In return, umay damit iti pagila Pilipinas, takitain damit ti probinsya taamudan to nga istorya no anat nagbaliwan ti Ilocos Norte. May salang tidawat Idol Bernard, dati ito panakay paay, panakiwait, servisyo ti aeropuerto, iti direct flight from Honolulu to Alawag International Airport. Barbaring mga tungpal. Ay, sapay lang siyempre, kuman. ongoing ti expansion, iti runway ti airport. Hassle nga min, dati ag-transfer. Hassle na hassle. Dati ag-transfer from Honolulu to Metro Manila, tapos Metro Manila to Ilocos Norte. Hassle. May met di direct flight din. So kaya, so nga, siguro na ag-awid-awid kada aktorang di Hawaii into na direct flight iti Lawag to Honolulu. Damag pelang aloha iti pagudput Ilocos Norte, Idol Dennis Gabriel Alipio, tata RMN. IFM News. Mahalo, Idol Dennis. Iti deta na dakamat a report. Lokal.